tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg los ntawm ib tug me niam tsev. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg, nej sawv daws yuav nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no, seb tus me niam tsev no lub neej zoo li cas. Tus me niam tsev no hais tias nyob rau sab ntuj tim ub uas teb chaws Thaib, kuv tseem yog ib tug me nyuam hluas nkauj. Lub hnub nyoog tseem tsis tau loj, kwv yees li 13 lub xyoos mus rau 14 lub xyoos xwb. Muaj ib tug Hmoob ntawm no, nws yog ib tug neeg muaj poj niam. Peb kuj nyob tsis deb tsis ze. Nws tuaj pom kuv, ces nws cia li nyiam nyiam kuv tag siab nrho. Nws niaj hnub tuaj zov kuv, tuaj tham kuv, tab sis vim yog nws muaj poj niam lawm, kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav tsis tham nws thiab kuv yuav tsis hlub nws. Muaj ib hnub, nws kuj tau tuaj ntawm kuv tsev. Nws kuj hais kuv hais tias kom wb mus taug kev ua si. Kuv kuj xav hais tias tej zaum mus ntawd los tsuas yog txoj kev mus xwb, nyaj yuav tsis ua li cas. Ua cas wb mus deb lawm zuj zus, nws txawm hais kuv hais tias, koj nrog kuv los no, kuv yuav coj koj mus yuav. Lub sij hawm ntawd kuv ntshai, kuv hais tias, es koj twb hais tias taug kev ua si xwb ne. Nws hais tias, kuv coj koj los no, kuv coj koj los yuav hos. Yog li no kuv tig loo rov qab, nws muab kuv nthos nkaus tes. Lub sij hawm ntawd kuv tsis tau muaj zog thiab. Nws cia li coj kuv mus rau tom nws lub tsev, mus txog nws tus niam loj ces cem tag siab nrho. Nws muaj niam thiab muaj txiv thiab. Nws niam thiab nws txiv lawv sawv daws tawm tuaj, yuav muab lwm qaib hais cov kwv tij sawv daws tuaj, tab sis tus niam loj yeej tsis txaus siab li. Tus niam loj ces cem tag siab nrho, yuav muab wb ntaus xwb. Yog li no, lawv sawv daws kuj tuaj thaiv thaiv kuv tus niam loj. Ces dhau qhov ntawd lawv kuj muab lwm qaib tag, ces kuv thiaj li tau mus nrog nws ua ib lub neej. Lub sij hawm mus txog ntawd, nws tus niam loj yeej chim chim tag siab nrho. Niam loj chim chim tag siab nrho ces kuv tsis pom qab ua li cas li, vim yog kuv tseem yog ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj me xwb. Kuv kuj tsis tau hlob tiav niam thiab. Kuv yeej ntshai ntshai tag siab nrho. Hmo uas mus nrog niam loj pw lawm ces nkawd kuj pw ntsiag to. Hmo twg tus txiv los nrog kuv pw, ces niam loj tawm teeb zov ib hmos ib hmos, ua rau kuv tus txiv wb tsis muaj txoj kev sib hlub li. Wb kuj ntshai ntshai thiab kuv kuj ntshai ntshai kawg li. Ces yog li no, ua ua thaum xub thawj, kuv tus txiv kuj niam loj zov lawm ces yeej ntshai ces yeej tsis muaj txoj kev sib hlub, tab sis ua ua tom qab no nws chim thiab nws npau taws lawm. Hmo twg yog niam loj zov los nws yeej kav liam sib hlub, nws yuav nyiam pom los nws pom nws li. Yog li no ua rau kuv txaj muag, tab sis yog txoj kev niam loj niam yau lawm, ces kuv kuj yog hais tsis tau li cas. Ua ib lub niag neej nyuaj nyuaj siab ntxhov plawv tag siab nrho. Mus ua tshoob niam loj cem cem, cuag dab tsi, mus ua tshoob rov qab los txog vaj txog tsev, lam los ua ib lub neej noj mov los niam loj yeej tsis xav pub kuv noj. Lub sij hawm ntawd yuav noj mov niam loj yeej hais tias cov niag neeg tsis muaj tug uas los txeeb luag tug los txeeb luag tus txiv, kom nws cia li rov qab mus noj tom nws niam nws txiv xwb. Ua rau kuv tu tu siab tsis pom qab yuav hais tau li cas li. Kuv tus txiv tsuas hais tias koj pheej hais dab tsi li ko na, kav tsij ua zaub ua mov sawv daws noj. Niam loj mas ntxub kuv tag siab nrho li. Kuv lam ua ib lub neej tu tu siab kuv mus txog tom kuv niam lawv. Kuv tsuas yog mus noj mov los cawm kuv txoj sia, lam nyob ua ib lub neej tu siab kawg nkaus li. Ua tom qab no kuv ho muaj ib tug me nyuam. Niam loj ua li ub li no ntxub ntxub kuv tag siab nrho, ua rau tej muam tej niam ntxawm lawv los puav leej ntxub kuv tag nrho. Tab sis vim kuv tseem hluas hluas ces kuv twb tsis paub dab tsi, lawv ntxub kuv los kuv hais tias puas chawj ua siab ntev. Kuv quaj quaj kua muag poob dawb vog los kuv tus txiv hais tias, kav liam, txhob ib chim, txhob tu siab. Twb yog kuv yuav koj lawm es niam loj lawv chim chim lawv thiaj li cem xwb es ua siab ntev. Kuv yeej rub lub siab ntev, tab sis ua ib lub neej tsis pom qab ua li cas li. Kuv ho los nrog nws ua ib lub neej muaj ib tug me nyuam. Niam loj yeej tsis tseg niam loj txoj kev ntxub kuv li. Kuv los kuj ruam ruam thiab tsis paub ua ib yam dab tsi. Txog lub caij nyoog los ua zaub ua mov noj, nug niam loj hais tias niam loj yuav ua dab tsi noj, los niam loj cem cem kuv tag siab nrho hais tias yus twb pam xeeb los txeeb luag tus txiv, es yus tseem tsis txawj ua noj es tseem los nug luag thiab. Es kuv hais tias es kuv nug koj es seb yuav ua li cas noj es thiaj paub ua. Cov niag neeg uas los txeeb luag tus txiv li ko, tsis paub thiab ces nyob ntawm yus xwb. Tsis pom qab ua li cas li, ua tau li cas los tsis haum niam loj lub siab. Xav zoj hais tias ua cas yuav los ua ib lub neej txom nyem siab ntsws tag npaum li no. Xav zoj hais tias yuav tuag los yug tau ib tug me nyuam lawm thiab. Yog li no lam ua ib lub neej nyob tu tu siab. Txog hnub uas niam loj hmo, ces niam loj mus yuav zaub yuav mov los ua tau zaub tau mov, yus yuav mus nrog lawv noj pluas mov, rau tau pluas mov los zaum noj, niam loj ua qhov muag dub nciab, ua rau kuv tsis pom qab noj li, tsis noj los txhaum, noj los niam loj ua qhov muag dub nciab rau kuv xwb. Ua rau kuv tu tu siab, kuv tsis pom qab ua li cas li. Yus niam sawv ua tshais, es yus niam mus kwv dej los txog, los ua pluas tshais tau, hu niam loj los niam loj tsis xav teb. Yus tsuas yog hu tias niam loj los noj mov no xwb los niam loj twb tsis teb li. Ces tus txiv mam li mus hu, ces niam loj mam los zaum los noj. Niam loj hais tias, tej niag zaub mov na, ua cas zoo li no xwb? Pam xeeb los ua luag tus niam yau, ua yam twg yuav tsum ua kom qab qab me, twb ntshaw luag lub neej tag npaum ne. Los yus tu tu siab ces yus tsis paub hais li cas. Ces kuv tsuas hais tias, es kuv twb tsis txawj ua ne, es ua tau li no los lam noj niam loj. Niam loj chim chim, niam loj ntxub ntxub kuv tag siab nrho. Ua niam loj chim chim thiab niam loj ntxub ntxub kuv tag siab nrho, yam twg los niam loj tsis nyiam kuv, yam twg los niam loj tsis nyiam kuv. Mus kwv dej los txog, niam loj mus ntxhua khaub ncaws mas niam loj txhob txwm muab cov dej ntawd siv kom tag nrho hmo ntawd li. Tag kis kaj ntug yus rov mus kwv dua. Kwv dej mus ua luag tus me qhev, kwv dej rau luag da, kwv dej rau luag ntxhua luag tej khaub ncaws xwb, los cem cem kuv tag siab nrho. Kuv lub neej kho siab khuav, kuv tsis xav nyob, kuv tsis xav yuav kuv tus txiv li lawm. Muaj ib zaug kuv mus tim tab laj, kuv thiaj xav xav hais tias kuv khwv tau qho nyiaj. Kuv hais rau niam loj hais tias, niam loj, wb mus tab laj yom. Niam loj hais tias, kuv li kuv tsis mus, koj xav mus koj mus koj, kuv li kuv tsis muaj nyiaj mus. ntshai ntshai luag lub neej li, los txeeb luag lub neej lawm ces nim no koj yuav mus qhov twg los koj mus koj, kuv tsis nrog koj mus. Kuv tsis yog koj tus niam loj, kuv tsis tau ntshaw uas koj los ua kuv tus niam yau. Los kuv tsis pom qab hais li cas ces kuv hais tias, es koj tsis nrog kuv mus ces kuv mus lawm. Niam loj hais tias koj yuav mus ces koj mus koj, tsij mus tsuag tsuag, cas ntxim ntxub ua luaj li. Kuv tu tu siab, kuv muab kuv tus me ab ev rau nraub qaum, kuv thiaj li mus tab laj lawm. Kuv mus tab laj, kuv xav hais tias ab, kuv twb mus yuav tau ib ce khaub ncaws rau kuv, es cia kuv sim ho yuav ib ce nqa mus rau niam loj seb. Kuv yuav tau ib daim tiab ib lub tsho, kuv nqa los txog kuv hais tias, niam loj, kuv mus tab laj los kuv yuav tau ib ce khaub ncaws rau kuv es kuv yuav tau ib ce rau koj es seb koj puas nyiam. Kuv tsis paub tias koj nyiam los tsis nyiam, tab sis kuv mus pom zoo zoo nkauj es kuv yuav los rau koj. Niam loj cem cem kuv, niam loj hais tias, tej niag khaub ncaws no kuv yuav hnav kuv yeej txawj txawj mus yuav, tsis tas koj niam yuav rau kuv na. Cas nim ntshai los ua luag tus niam yau es nim ua txuj li ko, kom kuv xav hais tias ntshe koj nim hlub hlub kuv no yom. Cas nim yuav mus ntshaw luag tus txiv ua luaj es nim yuav tsab zoo tag npaum li. Kuv tus txiv thiaj hais rau niam loj hais tias, ab, txhob cem cem niam yau thiab mas, niam yau mus yuav tau los niam yau twb yuav ib qho los rau koj thiab. Es zoo thiab phem los kuv twb yuav neb ob leeg lawm. Es cia li khaws, cia li hais tias ua tsaug rau niam yau xwb los mas, es nyob nyob es koj muaj dab tsi los koj mam ho yuav rau niam yau thiab ces yeej nyob hauv lawm. Kuv li kuv tsis yuav rau leej twg os, kuv tsuas khwv rau kuv xwb thiab kuv yeej tsis ntshaw leej twg li. Niam loj cem cem li no. Ua lub neej zoo nkaus li tsis mus rau qhov twg li, kuv txawm ua zoo los niam loj ua phem. Hmo twg yog tus txiv mus nrog niam loj pw lawm ces me nyuam yeej tsis quaj ib hmos li. Hmo twg yog tus txiv los nrog wb ob niam tub pw ces me nyuam quaj ib hmos ib hmos taws teeb ua lav ua lug. Ua rau kuv nyuaj nyuaj siab, kuv xav tias lub neej no ua cas kuv twb ua txoj kev zoo los cas yuav tsis tau txoj kev zoo li, tu siab tag npaum li no. Es kav liam lam nyob ib hnub dhau ib hnub es puas chawj. Yog li no wb ua txij ua nkawm, niam loj ua phem phem tag zog ces zoo nkaus li tus txiv cia li hla tsis dhau niam loj ces tus txiv rov qab mus ua zoo rau niam loj xwb, ho hais txog ntawm kuv ces tus txiv cia li pib nrog niam loj cem kuv lawm. Ua dab tsi los tus txiv cem hais tias niag zoo li ko es tos niam loj ua tsis haum niam loj lub siab li. Ua rau kuv tu tu siab, ces wb lub neej thiaj li muab txoj kev sib nrauj sib tso. Kuv hais rau nws hais tias, kuv ua lub neej nrog koj, koj muab kuv coj los yuav, es kuv thiaj los ua ib lub neej txom nyem siab ntsws tag npaum li no. Ces yog li no kuv tsis yuav koj lawm, es puas chawj, es cia koj rov qab los nrog koj tus niam loj ua lub neej. Kuv thiaj li khiav mus rau pem kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces thiaj li sib hais sib hais sib hais ces kuv tus txiv hais tias ua lub neej los nyuaj siab thiab lwj siab tag npaum no ces puas chawj, tsis yuav lawm los nrauj los nrauj. Yog li no wb thiaj li sib nrauj sib tso tag, kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv rov qab mus ces muaj tus puav Hmoob tuaj saib kuv, ces nws khib khib ces nws niaj hnub niaj hnub niaj hnub rov qab tuaj zov kuv dua. Nws pom ib tug Hmoob tuaj mas nws siab phem phem tag siab nrho mas, nws tuaj mas nws muab cov me nyuam pob zeb me me tso tus me nyuam kav xus, thiab nws rho yas tua kuv xwb. Thaum twg yog Hmoob tuaj mas nws tuaj ncig ib lwm mas nws yeej muab yas tuaj tua kuv li. Nws yeej rov qab tuaj zov npaum nkaus li uas thaum nws yog hluas nraug li. Rov qab tuaj zov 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 kuv tas zoj tas zog. tsis pub ib tug Hmoob tuaj tham kuv li, leej twg tuaj tham kuv los nws yeej zov kev, nws yeej mus hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob tuaj tham kuv tus poj niam na, kuv tseem yuav nws rov qab. Nws yeej tab tom ua li ntawd tas zaj tas zog xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem nws, thaum twg lawv pom nws tuaj mas lawv yeej hais nws hais tias koj twb tsis hlub nws, koj twb muab nws nrauj tag lawm, es koj tsis txhob tuaj zov zov nws lawm. Los nws yeej tsis tseg li, nws hais rau lawv hais tias txawm sib nrauj sib tso tag lawm los kuv yeej tso tsis tau nws, kuv yeej tuaj kom txog hnub uas kuv rov qab tau nws dua. Kuv chim chim siab, kuv hais rau nws hais tias koj twb tsis hlub kuv, koj muab kuv ntxias mus yuav, koj muab kuv ntxias mus tsim, koj twb tsis hlub kuv li, ua rau kuv lub neej nyob txoj kev txom nyem. Koj yeej nrog tsis tau kuv mus qhov twg, ho saum lub txaj lub chaw los koj nrog kuv ua txij ua nkawm los ua txoj kev ntshai rwg xwb. Yog li no, koj kav tsij mus ua koj lub neej, koj tsis txhob tuaj lawm. Nws tuaj zov kev, muaj ib tug hluas nraug twg tuaj mas nws yeej tuaj tav kiag lawv kev mas nws yeej yuav tuaj muab lawv ntaus nkaus xwb. Muaj ib zaug ib tug Hmoob tuaj, tus ntawd kuv yeej nyiam nws kawg, nws tuaj wb sib sib tham. Kuv tus txiv ntawd nws rov qab tuaj zov, nws pom, nws cia li tav kiag tus Hmoob ntawd kev hais tias, tus me kwv los yog tus me npawg, kuv hais rau koj, kuv tus poj niam no wb sib nrauj sib tso tag lawm, tab sis kuv yeej tseg tsis tau nws, kuv tseem yuav rov qab tuaj yuav nws rov qab. Es koj tsis txhob tuaj tham nws ib zaug ntxiv lawm na, yog hais tias koj tseem tuaj tham nws mas raug ntaus los kuv yeej yuav ntaus koj. Es kuv qhia rau koj hais tias kuv tseem yuav nws rov qab, es kuv tsis pub koj tuaj tham nws lawm. Kuv npau taws dhau lawm, kuv thiaj hais rau nws hais tias koj tsis txhob hais li ko, koj thiab kuv wb twb sib nrauj tag lawm, tsis muaj hnub kuv yuav rov qab yuav koj lawm. Nws hais tias koj tsis muaj hnub dim ntawm kuv, tab sis koj tsis txhob tuaj tham kuv tus poj niam ib zaug ntxiv lawm. Yog li no, tus Hmoob ntawd thiaj li rov qab mus lawm. Tus Hmoob ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, kuv yeej nyiam koj, kuv yeej hlub koj, kuv xav hais tias kuv tuaj tham koj es kuv yuav yuav koj, tab sis koj tus txiv nyaum dhau lawm, koj tus txiv yuav rov qab yuav koj xwb. Kuv tuaj ntau ib pliag tseem yuav muaj teeb meem, koj tus txiv tseem yuav muab kuv ntaus thiab. Yog li no, cia ib ntus seb nim no koj tus txiv neb puas rov qab los ua neej ua ke tso, es tsim nyog kuv tham koj los kuv mam li tham koj. Kuv tu tu siab, kuv hais tias koj tsis txhob ntshai nws, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej muab wb sib nrauj tag lawm. Kuv tus hluas nraug no hais rau kuv hais tias kuv tsis xav kom muaj plaub muaj ntug. Es yog li no, cia nyob nyob es seb zoo li cas, nws mus nws cia li tsis tuaj lawm, ua rau kuv nco nco nws kawg los nws tsis tuaj lawm. Hauv lub neej no, kuv mam tu siab tshaj plaws li. Nws niaj hnub niaj hnub niaj hnub rov qab tuaj zov kuv, nws tus niam loj txwv npaum li cas los yeej txwv tsis tau nws li. Ua ua txog thaum kawg, nws rov qab tuaj thov kuv niam thiab kuv txiv lawv, lawv cem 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 nws, lawv pom nws tuaj qhov twg los lawv yeej cem nws los nws yeej tuaj npaum li ntawd li. Nws rov qab tuaj thov kuv niam thiab kuv txiv lawv, nws rov qab tuaj yuav kuv. Kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, koj twb muab nws nrauj thiab koj twb muab nws tso tag, koj twb tsis hlub nws, es ob niam tub rov qab los nrog peb nyob, es nws twb tau txoj kev kaj siab lawm es koj tseem rov qab tuaj tsim teeb meem rau nws, koj yuav rov qab coj nws mus nyob txoj kev txom nyem dua. Peb yeej tsis kam li. Yog li no nws yeej tsis tseg li, nws yeej thov lwj ua liam. Ces ua ua ces lawv rov qab tuaj ua tshoob dua. Kuv tsis kam yuav li lawm, nws hais tias tsis yuav ces yeej tsis tau xwb, tsis yuav ces ib ciaj thiab ob tuag xwb. Yog li no, kuv thiaj li lees rov qab yuav nws dua, nws rov qab tuaj pib tshoob tshiab, tuaj ua dua tshoob tshiab, rov qab coj kuv mus txog. Nws tus niam loj kuj ntaug me ntsis qhov kev uas ntxub kuv lawm, tab sis yeej cem kuv hais tias tus niag neeg dev, tus niag neeg tsis ris siab, es luag twb muab yus nrauj tag lawm los yus tseem rov qab nkag los rau luag yim neej. Yog niam loj li mas niam loj yeej tsis los lawm, niag neeg dev siab es thiaj li rov qab los. Ua lub neej tu siab tshaj plaws kuv rov qab mus nrog nws nyob. Yog li no, peb thiaj li ua ib lub neej tau ib ntus tsis ntev tom qab no, peb thiaj li tau tuaj rau rooj teb no. Thaum lub sij hawm tuaj, nws nrog niam loj thiab niam loj cov me nyuam, ho kuv li ces nws muab kuv rov qab mus ua ib tug poj niam tsis muaj txiv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj ces wb ob niam tub thiaj li nrog lawv tuaj. Yog li no, nws thiab nws tus niam loj lawv thiaj li tuaj txog teb chaws no, ces nws rov qab tuaj tos kuv ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv. Rov qab los, peb rov qab los nyob ua ib tse. Sim neej no yus yog tus luag tsis hlub, luag yog muaj tus muab yus tsim txom xwb. Tuaj txog rooj teb no txom txom nyem, nws thiab niam loj nkawd mus yuav tau ib lub tsheb, sawv daws los nyob ua ib tse. Niam loj mas ntxub ntxub kuv tas zoj tas zog. Thaum ntawd kuv twb tuaj txog teb chaws no ces kuv rov qab yug tau ob tug me nyuam ntxiv rau lawm. Niam loj ntxub ntxub kuv tag siab nrho mus tab laj. Lub tsheb yog thauj niam loj ces niam loj kam, ho yog thaum twg lawv tus txiv muab tsav es muab thauj peb, peb sawv daws ces niam loj yeej tsis kam mus li. Ces yog li no kuv tus txiv yeej ua tsis dhau niam loj li, ces kuv tus txiv yeej tsis muab lub tsheb no thauj kuv li. Yog thaum twg tej nkauj tej muam, tej niam pog txiv yawg lawv mus ces kuv thiaj tau raws lawv mus xwb. Ho yuav kom kuv nrog niam loj thiab tus txiv nkawd zaum ib lub tsheb mus ua ke ces niam loj yeej ntxub ntxub kuv ces niam loj yeej tsis pub kuv mus ces tus txiv yeej tsis muaj cuab kav yuav coj kuv nrog nkawd ua ke zaum ib lub tsheb mus tab laj. Peb cov me niam tub, kuv coj kuv cov me nyuam, peb cov me niam tub yuav noj yam twg? Peb mam li taug kev, txawm deb npaum li cas los peb mam taug kev coj ob tug me nyuam hlob tuav tus me nyuam ev tus me nyuam me, peb mam mus tab laj, mam li mus yuav zaub yuav mov. Peb cov me niam tub yuav ib lub laub me me uas coj los cab, es peb nim mus yuav tau ces nim muab rau lub laub na peb mam cab los. Txawm yog hais tias nkawd ob me niam txiv nkawd txawm mus qhov twg los es nkawd pom peb cov niam tub txawm taug taug kev los, kuv tus me txiv yeej tsis muaj cuab kav yuav nres lub tsheb es yuav muab peb cov niam tub ntsaws rau hauv li. Tsuas yog qhib qhov rooj hais tias, es nej cov niam tub tseem txog ntawm ko los xwb ces kuv tu tu siab thiab ces kuv yeej hais tias, aw, no xwb ces nkawd yeej tsav nkawd tsheb los lawm. Niam loj yeej tsis hais ib los tias tos niam yau lawm, yeej tsis hais ib los li. Ua ib lub neej tu siab tshaj plaws sim neej no los ua ib lub niag neej uas mus yuav luag ib niag txiv, mas tu siab tiag tiag li os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tsis tau ib txoj kev hlub zoo, raug txoj kev ntxub, txawm ua zoo npaum li cas los yeej raug txoj kev ntxub. Yog li no, lub neej raug txoj kev txom nyem thiab txoj kev ntxub. Peb cov me niam tub los txog vaj txog tsev, es muab peb tej me zaub mov ntsaws rau hauv los, niam loj cem cem tag siab nrho. Niam loj hais tias tej niag khoom no yuav ntau ua luaj los tsis tau kev rau, es seb kuv yuav muab kuv tej khoom coj mus tso rau qhov twg. Kuv hais tias, Es lub tub yees twb tseem tau kev thiab kuv thiaj muab ntsaws rau hauv. Tab sis niam loj, kuv yuav los los twb tsis yog kuv yuav los rau peb cov niam tub noj xwb, yuav los rau ntawd es sawv daws noj. Niam loj hais tias, peb li peb yeej tsis nqhis nej tej niag zaub tej niag mov ntawd os. Tej niag zaub mov qias qias neeg li ntawd peb yeej tsis ntshaw noj li os. Ua rau kuv tus txiv hais tsis tau ib los li. Tus txiv tsuas hais tias txhob hais li ko mas, zaub mov ces tsis zoo ib yam xwb las. Yog li no ua ib lub neej txom nyem kawg nkaus, kuv mas ua ib lub neej tu siab tshaj plaws thiab txom nyem tshaj plaws li. Los ua ib tug niam yau rau lub ntiaj teb ntxub. Tsis yog hais tias kuv yuav los ua ib tug niam yau es kuv yuav los txeeb hlo tus txiv es kuv yuav tsis pub rau nws. Kuv los ua ib tug niam yau los yog tus txiv ntshaw kuv es nws yuav xwb. Kuv los txog kuv yeej los hwm niam loj tab sis niam loj ntxub ntxub kuv tag siab nrho. Ces kuv ua tau ib yam zaub yam mov twg los niam loj yeej hais tias tsis qab. Ib sim neej los poob plaws rau niam loj lub tsev los ua tau zaub tau mov niam loj yeej ib txwm ntxub kuv ib txwm cem kuv. Kuv ua yam twg los niam loj ntxub kuv, niam loj txwv niam loj cov me nyuam ntxub kuv tib si. Nthe kuv, hais lus saib tsis taus kuv. Yog li no peb lam ua ib lub neej nyob. Niam loj thiab tus txiv nkawd tawm rooj plaws nkawd mus qhov twg kuv hais tias, yawg, kuv nrog niam loj neb mus thiab os. No mas niam loj yeej hais tias, yog neb mus lawm ces kuv yeej tsis mus li na. Ho yog hais tias nim no wb mus xwb ces kuv thiaj mus. Ces tus txiv tsuas hais tias, kav liam mas niam loj tsis kam ces koj nyob, koj nyob es lwm zaus mus qhov twg tsim nyog mus mam coj koj mus. Kuv yeej tsis tau nrog nkawd ua ke mus kwv mus tij ib zaug li. Nyob nyob tej thaum yus mus ntsib tej tus niam hlob niam ntxawm uas lawv tsis ntxub yus, lawv hais tias, niam hlob, ua cas tsis pom koj tuaj es pom nim no niam hlob thiab hlob nkawd tuaj xwb tsis pom koj tuaj nrog peb noj mov na? No los yus hais tias, twb yog kuv muaj muaj me nyuam es kuv tsis khoom tuaj es kuv thiaj tsis tuaj xwb. Tab sis qhov tseeb tiag twb yog niam loj ntxub ntxub kuv ces niam loj yeej tsis pub kuv nrog niam loj nkawd tuaj. Los yus xav hais tias kav liam, puas chawj, lawv tsis pub los yus tsis txhob mus, es ua ib siab ces yeej nyob hauv lub vaj lub tsev. Yus tu vaj tu tsev los niam loj cem, mus ntxhua khaub ncaws los niam loj yeej cem. Ua dab tsi los yeej raug cem tag nrho, raug ntxub tag nrho. Nyob nyob tom qab no kuv thiaj li hais tias, yawg, vaj tse twb pheej pheej yig lawm, mus yuav ib lub tsev peb cov niam tub nyob. Lub sij hawm ntawd kuv twb muaj tsib tug me nyuam lawm. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, mus yuav ib lub tsev peb cov niam tub peb mus nyob peb. Yog li no thiaj li yuav tau ib lub tsev me me, peb cov niam tub peb thiaj tawm los nyob peb lawm. Hnub uas kuv sawv tau tsees los nyob kuv lub vaj lub tsev, kuv mas kaj siab tshaj plaws li. Kuv niam dim plaws txoj kev ntxub, kuv niam dim plaws txoj kev noj los luag cem, ua dab tsi los luag cem. Luag ua lub niag qhov muag tav toj zas rau yus txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm. Yus nyob ntawm tej luag los txog los luag txhob txwm tej niag lawg yus, los luag mus luag yeej tsis hais ib lo lus rau yus hais tias, o, kuv phoom koj lawm. Tab sis yus yeej paub hais tias yog nws txhob txwm ua rau yus xwb. Kuv los nyob kuv lawm, kuv los ua ib tug niam tsev rau kuv cov me nyuam tuaj rooj teb no. Kuv ruam ruam ces kuv yeej tsis tsav tsheb li. Tab sis kuv ho los nyob kuv lawm ces kuv yuav noj zaub noj mov, kuv yuav mus qhov twg los kuv hu kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov niam hluas lawv tuaj thauj kuv. Tej thaum kuv tus txiv ho los ces kuv tus txiv ho coj peb cov niam tub mus tab laj thiab. Sim neej no nws cem cem kuv tag siab nrho. Nws niam hais tias, koj mus nyob koj lawm ces tsis txhob tuaj tsuj kuv lub tsev ib tawm li na. kuv tu tu siab lawm. Thaum twg niam loj lawv muaj noj, lawv yeej tsis hu kuv li. Kuv tus txiv hais tias, hnub no niam loj lawv yuav ua noj, saib nej cov niam tub puas tuaj. Muaj ib zaug lawv ua me nyuam lub hnub yug, kuv tus txiv hais tias hnub no niam loj yuav ua me nyuam hnub yug, coj cov me nyuam thiab nej tuaj. Kuv hais tias, aw, ib chim peb mam tuaj. Ib chim kuv hu rau nws hais tias, yawg, koj twb hais li ntawd es koj tuaj tos peb os, tuaj tos peb cov niam tub cov me nyuam vam vam thiab lawv xav xav tuaj, koj tuaj tos peb, peb tuaj nyob ib chim pem ko peb mam los. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, kav liam, puag ta hais li ntawd rau koj tab sis niam loj cem cem, kuv hais rau niam loj hais tias kuv kom nej tuaj no tab sis niam loj cem cem, niam loj tsis kam, es niam loj lub tsev tsis tos txais nej cov me niam tub no ces kav liam mog, es koj txhob tu siab rau kuv, es puas chawj es hais rau cov me nyuam es nej txhob tuaj, nej nyob nej nram tsev ko, es nej txhob tuaj. Kuv tu tu siab, kuv thiaj hais tias, aw, ua li os. Kuv hais rau kuv cov me nyuam hais tias, me nab, koj txiv hais tias koj txiv tsis khoom tuaj tos peb, es kav liam peb tsis txhob mus mog, es nej nyob twj ywm peb tsis txhob mus, lwm zaus tso. Cov me nyuam hais tias, niam, es peb twb xav xav mus ne, peb twb xav xav mus koom ne. Kuv hais rau kuv cov me nyuam hais tias, me nab, puas chawj os, peb tsis mus. Hais li ntawd rau cov me nyuam xwb. Ua ib lub neej niaj hnub nim no, kuv twb los ua ib lub neej tau ntev ntev xyoo rau hauv kuv tus txiv lawm. Zaum no ua ua ces zoo nkaus kuv tus txiv twb tsis hlub kuv lawm thiab. Kuv tus txiv nim hais rau kuv hais tias, neeg zoo li koj, cheem lub sij hawm no koj tseem hluas hluas, koj xav nyob los nyob, koj xav mus los mus, es kuv tsis cheem koj. Tab sis kuv nim xav hais tias kuv twb los yug tau ib pab me nyuam lawm, es nws txawm tsis hlub kuv los kuv hlub hlub kuv cov me nyuam. Es thaum twg nyob nyob nws dhia, nws los txog ces kuv cov me nyuam nim dhia nroo pes ntws mus hais tias, txiv, koj los lawm los? No es tsam ib pliag kuv tsis yuav nws lawm los kuv mus yuav tau lwm tus, es ntshe kuv tej me nyuam yuav tsis tau kev dhia mus rau ntawm lawv txiv lawm, tsis yog luag yug ces luag tsis hlub. Es xij peem nws txawm tsis hlub kuv los kav liam, es kuv mam li ua ib siab nyob nrog kuv tej me nyuam. Es nws txawm tsis hlub kuv, es nws hlub niam loj xwb, nws tsis hlub kuv los puas chawj. Kuv twb los nyob kuv lawm, kuv tej me nyuam twb yuav loj zuj zus, kuv cov me nyuam mam li ua kuv niam thiab kuv txiv. Es nyob tsis ntev no xwb ces kuv tus me tub muaj hnub nyoog, es nws twb yuav tsav tsheb ces kuv yuav mus qhov twg los kuv tus me tub thiab kuv cov me nyuam mam thauj kuv. Es niaj hnub no los kuv tseem ua ib niag poj niam tsis txawj tsav tsheb, yuav mus qhov twg los tseem yuav tos ib tug tuaj thauj kuv xwb. Ua ib lub neej tu siab kawg nkaus, ua ib lub niag neej khuam ntab khuam ntuv. Niaj hnub nim no niam loj ntxub ntxub kuv tas zoj tas zog. Niam loj yeej tsis tuaj tsuj kuv lub tsev ib taws li. Ho yuav mus ib qho qhov twg los niam loj yeej tsis qhia kuv paub li. Thaum twg yog tej niam hlob niam ntxawm, tej kwv tej tij muaj noj, es cov muam mus es kuv raws lawv mus, mus txog tod es niam loj nkawd ob niam txiv tuaj txog, niam loj pom kuv mas niam loj yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li. Kuv hais tias niam loj, koj tuaj thiab los no mas niam loj yeej tsis teb kuv li. Niam loj ua qhov muag dub nciab txiav muag qawv rau kuv xwb. Los kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv kav liam. Ua ib lub neej tu siab kawg nkaus, ib tsoom me viv ncaus, kuv lub neej muab khuam rau kuv cov me nyuam xwb. Es niaj hnub nim no kuv tus txiv los nws kuj tsis tshua hlub kuv lawm. Nws yeej hais ntau ntau zaus rau kuv tab sis yog muaj kuv cov me nyuam lawm es kuv lam nyob. Lub sij hawm no kuv tus txiv kuj mus rau ntuj qub qab, nws kuj mus yuav ib tug niam mos ab rau sab tid lawm thiab. Yog li no twb tsis yog muaj kuv nrog niam loj lawm xwb, tseem muaj peb peb leeg lawm. Tab sis nws muaj ib tug lawm, thiab nws ho tsis hlub kuv, nws hlub niam loj xwb thiab ces nws yeej tsis xav yuav kuv los, tab sis kuv xav rau kuv tej me tub me nyuam es kuv lam nyob, es puas chawj lub niag neej no lam ua ib lub niag neej li no, lawv txawm tsis hlub yus lawm los lam nyob kom tag yus lub neej no. Tej me nyuam twb loj zuj zus lawm ces ua ib leej niam rau tej me nyuam, es leej twg yog yus tus txheeb tus ze hlub yus, luag mus tab laj los yus mam raws luag mus tab laj, ua ib lub neej tu siab kawg nkaus li. Ib tsoom me phooj ywg, kuv tus me viv ncaus lub neej ua ib tug niam yau raug txoj kev txom nyem, kuv muab hais los tso tseg txij li no. Tus me viv ncaus, kuv txawm yuav hais tsis txhij tsis txhua li koj lub siab xav, koj txoj kev txom nyem uas koj tham ntau ntau rau kuv, txawm yuav muab hais tsis kawg lub paus rau lub ntsis li koj lub siab xav los koj tsis txhob xav li cas, txhob tu siab rau kuv. Koj zaj me neej neeg yeej yog ib zaj me raug txoj kev txom nyem loj loj los puas chawj. Koj twb ua tau ib leej niam zoo zoo rau koj cov me nyuam lawm ces, ab tsij hlub koj cov me nyuam, ab tsij tu koj tej me nyuam. Kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no koj cov me nyuam yuav los hlub koj, es yuav los pab koj. Es koj zaj me neej neeg ces kuv muab xaus txij li no mog. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab thiab ua nej tsaug uas nej sawv daws tseem tau koom kuv tus me niam tsev no zaj neej neeg los txog rau lub sij hawm tam sim no.